and selling the one piece. Says Bukleti, says Khalil. Man, they're trying your one piece. Yes, that's a chance ya mutakumzo wambile man khawuleze ndileqe ndiyothatha la plate. Wenzani ujuice wabhuku zingathinjaye bamaqanda yambona wonwaya nemiqala ayo kunzima ay kunzima Ebu ipinyama le plate yashota kodwa rice nomhluzi ngomhluzi inyama isomhluzini ngotya nhluthi. I know snitches get stitches. Namdi sebenzele sami sisungu godimba mengemehlo lendaka. This is my evidence. Hey. This is my evidence. Mbambeni nongiyabaleka amaqhinga ungapheli. Mbambeni nongiyabaleka amaqhinga ungapheli. Yo nobuya ndiva utakumza ndim lo uthi makabantu utakumza yeri namhlanje ziyashuba mandikhaleze ndihamba uzondiqebha utakumza. Yo, it's Bukleti, Zimbabwe. Yo, it's Bukleti, Zimbabwe. Eksenankwethewu yo phansi ndafumana godi ndiqoqe kwalo plate engekabuyi utakum. Ekse iyehla le plate encibilika le plate usuphansi wayigqiba le plate. Yo, Jenda cream, Jenda cream, Jenda cream. Aibo, bana chukucha pam, bana chukucha pam, bana chukucha pam. Yama yo, bana chukucha pam, bana chukucha pam, bana chukucha pam. Ayindimo buda. Yaqoqa ke ndimbonile you. This is my evidence. Kid. This is my evidence. Mbambeni nongiyabaleka amaqhinga ungapheli. You they Kim, bro. Mbambeni nongiyabaleka. Yo, naso sizosibuya yo.